Kandol. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Blow the candle, tsaka pa lang yun. Hindi, ayun na. Tinibak ko na eh. Unahan na silang dalawa. Unahan na Kasi sila. masarap ang tikman. Happy birthday, Yvette! Happy birthday, Ate Mona! Happy birthday. We love you so much. Starbucks to come. Yes. Diyan ka lang na. Ilan tayo? 16, di ba? Luda Kandol. Tito, di ka na makita. Tito Eddie. Hindi mo ng kulay. Di ka na makita. Wow, yes! Oh. Sige na, bye-bye. Ilan na? Ilan na? At iyan